Aruba su prome pilar economico ta turismo. E industria turistico aki ta varia for di turistanan cu ta yega via transporte aereo of barconan crucero. Pa loke ta trata barconan crucero, Aruba tin un waf aki na Playa cu por acomoda cinco barco na mesun momento. Esey ta precisamente loke a pasa awe, ora cu nos waf tawata completamente yen di barco acompaña pa 11,551 turista. Nos isla ta conoci pa ricibi diferente linea crucero henter aña cual ta forma un parti grandi di nos industria turistico. Den e wafnan di Aruba awe Crown Princess di Princess Cruises a yega cu 2987 turista a bordo y tambe 1164 crew members, haciendo esaki e barco mas grandi cu a drenta nos waf djaranson. Despues di esaki Vision of the Seas a bishita nos isla cu 1936 turista y 782 crew members. Un otro barco cu tambe a pasa den nos wafnan ta Aurora. Aurora a trece 1764 turista Aruba, acompaña pa 806 crew members. Rijndam di Holland America Line tambe a mara awe na nos waf, cu 1213 turista, cu un crew di 564 miembro. Y un otro barco cu no ta desconoci pa Aruba, cu ta Free Winds, tambe t'ey awe un biaha mas, treciendo 116 bishitante y 219 crew members pa nos isla. Na aña 2013, Aruba a ricibi 353 bishita crucero, cu ta traduci den 688.568 bishitante. Den luna di januari 2013, Aruba a conoce 62 bishita crucero y ta premira cu pa 2014, pa luna di januari, esaki lo ta 50 bishita. Januari aña pasa, Aruba a haya un total di 118.542 bishitante crucero. Awe, tur e barconan hunto a trece un total di 11.551 bishitante pa nos isla. Aunke cu ta conoci cu alrededor di 5 pa 20% di turista no ta baha for di barco, cayanan di Oranjestad a nota un diferencia. E situacion aki, aunke bon pa nos turismo, nos economia y nos pais en general, a congestiona centro di ciudad.